Ruáingar fuainde aró elan gorí aiccé dé Arkanor zobinor uore ehónor thaimor mazé yó Mog bagi ókkolé Ruáinga ókkolor uore becá-becí zulúm ókkol, rep ókkol, jenosaid ókkol gorér hoiyóre yó Ruáingar fuain ókkolor torfóttun Antonio Guterresor hañsé elan gorí aiccé dé. Aró elan gorí aiccé dé Ruáingar fuain ókkol Bangladecór kemor mazé fonná fori faredde éddur loi enaf noór, cántir torof loi aró orottakkar elóm ókkol Ruáingar fuainde foittó saár hoiyóre yó Ruáingar estudent fuain ókkolor torfóttun Antonio Guterresor hañsé elan goríyóre aiccé. Antonio Guterresor torfóttunó elan gorí aiccé dé Ruáingar fuain ókkol orottakkát fonná fori faribólla buliyóre aññí dec duniyar hañsé hotá yíanoré elan gorí zaiyum hoiyóre yó Antonio Guterresor torfóttunó Ruáingar estudent ókkoloré elan goríyóre aiccé. Antonio Guterrese 14 tarík Marc 2025-or 2 bazi lótiyóre 4 bazi foijjonto kemor mazé visit goijjé dé íbar mazé boro boro Ruáingar zimmadar ókkol loiyóre yó hotábattára hoói aiccé dé yían uddúa Ruáingalla yó báfa sinta gorí aiccé dé yíanoré yó elan goríyóre aiccé. Lamba thaim foijjonto Ruáinga ókkol kemor mazé asé dé ítaralla buli hár thaimor mazé UN or torfóttun báfa sinta gorí za hoiyóre yó Antonio Guterresor torfóttun elan goríyóre aiccé. Ruáingar raconor babote yó Antonio Guterresor hañsé Ruáingar torfóttun elan gorí aiccé dé yíanolla buliyóre dec duniyar hañsé Antonio Guterresor torfóttun hoói zaibou dé yían uddúa Ruáingar racon cántir torof loi bec gorí faibolla buliyóre Antonio Guterrese dec duniyar hañsé modot aró bicí gorí dibolla buliyóre hoói zaibou hoiyóre yó Antonio Guterresor torfóttun Ruáingare yó elan goríyóre aiccé. Antonio Guterresor torfóttun aró elan gorí aiccé dé ehónor thaimor mazé Arkanor hálot éddur cúndor nái, Ruáingar wafesir mamela zudi goittó saádde óile ehónor thaimot muckil óibo. É hotálla buliyóre agottún Bormar mamela cánti ówa foribó, toi Ruáingar wafesir mamelar ham cúru gorá zaibou dé hoiyóre yó Antonio Guterresor torfóttun elan gorí aiccé. Ruáinga ókkolor wafesir mamelar babote uddúa kemor mazé cántir torof loi Ruáinga ókkol tákibar babote foóila fottóm UN cif Bangladecór kemor mazé duiyán mamelar babote sófor óiye dé hoiyóre yó Antonio Guterresor torfóttunó elan goríyóre aiccé. 4 bazedde thaimor mazé Bangladecór toitta Prime Minister Dhaktor Muhammod Yunus Kosbazarottún kemor mazé sófor ói aiccé dé íbar mazé Ruáingar boro boro zimmadar ókkol loiyóre yó Dhaktor Muhammod Yunuse mocuwara gorí aiccé dé yían uddúa Ruáingar torfóttunó Dhaktor Muhammod Yunusoré becá-becí cúkuriya adai gorí aiccé dé yó asé. Lak lak Ruáinga ókkol boithókor mazé cámil accíl dé íbar mazé becá-becí Ruáinga ókkolé nizor iccáre Ruáingare zulúm goijjé dé hotá íinoré, Arkanot zulúm solodde hotá íinoré, Ruáingar wafesir mamelar hotá íinoré yó Ruáingar torfóttun Dhaktor Muhammod Yunus sáror hañsé yó elan goríyóre aiccé. Antonio Guterres uddúa Dhaktor Muhammod Yunus loi tará mata dunúzone miliyóre boithókot boiccé dé íbar mazé becá-becí Ruáinga ókkolor torfóttunó Ruáingar ocántir hotá ókkol tará dunúzonor hañsé buzáiyore aiccé dé yó asé. Kosbazaror elakar mazé tará Antonio Guterres uddúa Bangladecór toitta Prime Minister Dhaktor Muhammod Yunus tará dunúzon sófor ói aiccé dé íbar mazé zennúa 14 taríkor ruza giyé íbar iftari yó Dhaktor Muhammod Yunus uddúa Antonio Guterrese Ruáingar fúañti gorí giyé dé yíanoré yó Bangladecór torfóttunó elan goríyore aiccé. Lamba thaim foijjonto Ruáinga ókkol rifuji zibon gorédde ítarar wafesir mamelar babote uddúa Ruáinga ókkol kemor mazé hefazot gorí táki faribár babote Dhaktor Muhammod Yunus uddúa Antonio Guterrese sófor goijjé dé hoiyóre yó Bangladecór torfóttunó elan goríyore aiccé. Añára areggúa hóbor loiyóre onorár muúntun incálla házir ówa zaibou. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.